ta upo e lima, o le vi o le atua na pepese ai te porama parako. O na pepese ai leo te porama parako le atali o apino amu i le ala vaso, ua fape antu. A wao le taita ino Israelu e li tai au, ma le ofafua mai o le nuu. Ia o tau wha manu ia Jehova. Ina whaafafunga mai ia o tau tupu. Ali ia li liu mai ia o tau fafunga. O au o te pese lava au ia Jehova. O te whai pesenga ia Jehova le atua o Israelu. Jehova e, na ea fio antu nei se ua. Na ea fio antu ai le lau ele o e toma. O na lulu ina ile o le larolangi. Na tautulu ifo le langi. O au fo iwa tautulu ifo ai le vai. Na tafe ifo maunga ilumo Jehova. O lea lava sina ilumo Jehova le atua o Israelu. O na po sa mekara le atali o anato. O na po ya elina ngase ai ala tele. Na ui atuai malanga ya la alu. Wale aini taitai ya Israelu. Wale ai lava. Wo yona po na tula i atuai ya o te pora. Na tula i atuai ya o le tinai Israelu. Na lato filifili ya atua fo. O na o ai leo le taua i faitotoa. Na iloa ea se talita po se tao i le whangafulo afeo Israelu. Wa wa ya tula uloto i whaipulo Israelu. O e na o fafua i le nuu. Ia utou whaamanu atu ia Jehova. O utou e ti e asinisisina. O utou e no nofo i elelei. O utou fo i o e sava vali le ala. Ia utou talatala i ai. A wao le leo e tufa vete i me utu ai vai. La tou te tau atu le ami o tonu e Jehova i lea mea. O le ami o tonu i ona taitai Israelu. O no ifo i leo le nu o Jehova i faitotoa. Ala mai ia, te porai, ala mai ia. Ia e pese i le vii. Tula i mai ia, para koe. O oe nā le antali o apino amo. Ia e taita i le tafe a ngau tangata o taua. O na uwhape ai lea. Ina o ifo ia e ututoe ia li o le nuu. Ia o vai, ina e a fio ifo ia ante a ue tauma e ua malolosi. Mai e wharaima o e maui amaleka. E mulimuli atu i ante o e openi a mina whaatasi malo nuu. Mai makiura, na o ifo ai whaipule mai se pulona fo i o e ua ule to o le avea au. O li o Isakara sa i ate poro. O Isakara e pei o parako lava ia. Na awina i le vanu. E mulimuli atu i ate ia. O i vaitafe o reupena sa tele ai filifili ngole lotu. Se ala mea na e nofo ai loto a mamoe. E whalongolongo ai le leo le fangufangu o le au leo mamoe. O i vaitafe o reupena sa tele ai filifili ngole loto. Na nofo fo i kilianta i le laitu o Yoritanu. Se a fo i le mea na nofo i tanu i waa. Na nofo fo i asera i le afanga. O nofo lava i o na fanga. O se pulona, o le nuu lea na tu la fo inalo na ola i oti. E whapea fo ina whaatali mea mawalulunga o le nuu. Wo mai tupu wa lato tau. O na tau ai leo le tau e tupo kanana i tangata. E lata ane le vai me kito. Lato te le imaua lavani o loa ario. Na lato tau mai le langi. O tau lava ma se sera. O fetuo yo lanto wala. Na tawhea i lanto i le alia o kisona. O le alia leo le vavau. O le alia o kisona. Lo ua ngā ngai. Ua e solia le ua malosi. O na nuti e leo atingi vai o solofanua o na o le taufetulinga. O taufetulinga lava o ana au malosi. Ua fai mai le angelu o Jehova. Ia utou whaafano ia me rosa. Ia utou matua whaafano ia ono nofo ai. Awana lato leo mai e fesoso ani ia Jehova. E fesoso ani ia Jehova. E tauma e ua malolosi. E silile manuio ia eli fafine uma. O le avale a kaveru o le sakeni. E sililo na manuia i fafine uma o i fale ie.
Na ole mai o ia I se vai, o na avatu ai le e I o le suasusu, na ia avane le suasusu toa I le iputaua. Na tango atulo na lima I le fao, malona lima tau matau I le sa mala le tufunga. Na tale e ia iasi e sero, ua momomo ai lo na ulu, na ia tui ua ati o na manifinifi. Ua punou, ua pau, ua taoto I o na vae, ua punou, ua pau I o na vae, o le mea na punou ai o ia, na pau oti ai lava. Na vaava ai atu I le whaamalama le tinao se sera, na ia alanga atu I le mea whaamata upenga, o le whaamalama. Se ale mea ua tuai mai ai lo na kariota. Se ale mea ua tuai ai o na o mai o na kariota. O na tali mai ai lea I ante ia o tamaita I popoto wa I ante ia. O ia lava ua toe whai atu o ia I ante ia. Lātou te le I maua ea. Lātou te le I tufatufaina ea o vete. E tai tō tasi ma se teine tō tasi pe tō lua. O le vete o fulanu ese ese se sera. O le vete o fulanu ese ese wa matangofie. O le o fulanu ese ese wa wha matangofie I tu e lua. Mo ua o e ua iai vete. Ia o vai, ia whapea na whano ia anto umo e ita I ante o e. Au e ua alolo whātu I ante ia. Ia pei o le la I lantou ina o mutotoa. O na file mule o le nui tausanga e whanga fulu.